Chapter 22, the last chapter. Revelation chapter 22. Revelation chapter 22, reading from verse 12. Revelation chapter 22 verse 12. I want to believe wonke umuntu ke uneBhayibhile sefikile. Ndiyafunda ke. Uyabona ndiyeza kamsinya. Umvuzo wami unami ukuba ndivuze elowo njengoko umsebenzi wakhe uyakuba njalo. Inkosi ke mayisikele ufunda kulizwi lwayo ngokunawana phakathi. Amen. Ndiphawule ukuba xa ndifunda incwadi yesikhilelo xa uqala ufunda chapter 1 verse 1 iyachaza ukuba sisikhilelo sikabani sikaYesu. Indoda ke etyunjiweyo ukuba ivakalise udaba uJohn. John the beloved and the youngest of them all with 12 disciples, and is the last one to die. Now xa ndifunda le verse ingqondo iyantyhila because ngamazwi athethwa nguKristu ngokwakhe uthi uyeza. Uyabona ke xa udibana nomuntu othembekileyo nasekuhlaleni ongazange abe wenza into eziphuthileyo, xa ithethe into uyabaza indlebe and uyikholele thufuthi le nto ayithethayo. Andikhumbuli naminazana ethile apho khona xa sifundile izwi sifumanise okokuba kwakho inkohla emlonyeni kaKristu. Usoloko ethetha inyaniso uYesu. And xa ithethile into ke athi uzawuyenza uzayithini? Uzawuyenza. Suke ibandla njalo lenkokheli enjalo ke uKristu. Na umbuzo ndinawo ke xa ndiphinde ndifunda le verse, I wonder uthi ngobani ke bazahamza ke lesi sigidini. But xa ufunda uRevelation chapter 12 verse 17 uzawuphawula phaa kokuba kuthethwa ngenamba, kuthethwe ngumfazi, kuthethwe nangembewu. Xa unabisa ke lo mcimbi wale verse inento kwenza nesisalela. Ke ndiphulaphula abantu molweni masala ndiyazi Nkosi yami azoyazi le nto ithi msala isuka phi. That is very important. This is what I've said na kwiclass yobaptist. Bantwana bam, it's very important okokuba ngaba siyazi imvelaphi yegama elithi remnant. It was not easy. Kwakungekho lula. Sele uye sithetha la mazwi ke ngoku eyibanga lo mcimbi wokuba umvuzo unayo uza kunika umuntu ngokohlobo kasebenza ngakhona. Umbuzo ufuna uqonda ukuba uwathatha kulo magumbi. Xa sifunda ke ilizwi kweli bandla ke lesalela ndafundiswa uba uJacobs ukuba kweli bandla kuyafundwa, and xa unombuzo buza uzokwazi ukuphenduleka kuba ngenye imini uzaba wedwa embuzweni. And okwesibini xa ungumsala okanye usisalela okanye uma-Adventist uyimpendulo emibuzweni yabantu. People are so thirsty for the word of the living God. Ethi ke ngokuthina uThixo sibize ngenjongo okokuba ke siba impendulo emibuzweni yabantu. Let me just narrate a short story about Jesus Christ. Ukuzalwa kwakhe uYesu, because ingxelo ithi Matthew 1 verse 21 kufika isithunywa kuye uJoseph xa efuna ukwala ke uMaria. Kuba nyana akho ndoda inoziyamkela isisu kwalo ngakaninzi ayiso kwazi ukwenza loo nto. So waye right uYoseph athi ayindimi kaloku
But what I like most is that ngeli xesha ke akhubezekileyo ekhathazekileyo uye wongqengqa esililini sakhe. Safika isithunywa uGabriel sathetha kunye naye. Mntakwethu izulu liyakucela ukuba yamkela mani le nto ithwelwe nguMaria kuba yenziwe lizulu. Your duty kuye yonke le nto izakwenzeka nantsi yakho. Uyakuzala unyanakhe. Wena uyakumbiza ngegama elinguYesu. Nantsi definition yegama lithi Jesus the Savior. Ngokuba yena uyakubasindisa abantu bakhe ezonweni. Simka nalo mkhibakhe. Ndizama ulanda ke lo Revelation chapter 12 uverse chapter 22 uverse 12. Ba selithatha phi igunya lokuthetha ngohlobo athetha ngalo uYesu. Now ingxelo ithi ke nakwincwadi Desire of the Ages Thixo Trail and White. Ngeli xesha uYesu afumane igama lithi Jesus. Esaziwa ngalo. Encedisa uyise. But kwenzekile ngomnyaka ka27 AD. Kwafika ixesha lokuba ayeke yonke lonto. Anze lento ayizele kwelilizwe. Ufika ke kumlambo iJordan. Kukukhazini wakhe ogama linguJohn. Abashiyana ke nge3 months. Abazange babonana ubuso ngobuso. It was their very first time ukubonana xa semlanjeni. Ingxelo ithi ke uYesu uthe akufika kwi-edges zomlambo. Umoya kaThixo wathetha noJohn. Nansi imvana ethwala isusa isono santoni sehlabathi. Ufika uYesu ke kuye uyathetha naye. Mntakwethu kawundizale kawundibhaptize. Uthomya, how can I do that? Mna kaloku John andikwazi nokubopha imitya yezihlangu zakho. Uthomya ukuze ke kusathe kubulungisa vuma mfondini. Ingxelo ithi ke wabhaptizwa kuYesu. Immediately gqitya ubhaptizwa kuYesu. Uthathwa ngumoya, the Holy Spirit, umsa ke enhlangu wilderness. And the reason for that uThixo Trail and White uthi laa nto wayenza purposely because esazi umsebenzi wakhe uzaba ne-challenges. Ongendawo is there for him, waiting patiently unto him. Wahlala 40 days and 40 nights, and Ongendawo was there ngeli xesha uThixo athi, this is my beloved son, whom I'm pleased with. Wayekho. Nengelusi zobumnyama zazikho zaliva ilizwi. Xa efika enhlango phaa uYesu, he was surrounded by the glory of the living God. But when the time la ufika ixesha loba alingwe ngoNgendawo, ithi ingxelo, the glory departed from Christ. Ajongane noTshaba. uYesu kaloku the reason ba eze athathe imoya yenyama wenzela thina esibonisa ukuthi how to please God. Akakwazi ke ukuba athi surrounded by the glory agqitya alingwe aphumelele because asina glory thina. Now it was a tough time for him. Uba jongane naloo nto. And ingxelo ithi for 40 days and 40 nights akadla akaseli. Suddenly ke wafika at the right time. He's an opportunist. Ongendawo. Fika at the right time. Weske nasemakhayeni ethu. Uba sisoloko sigqwadlwana nomkam whatsoever. Uyayifunda ayithi akayazi into esicingayo but uva into esithethayo. Akapitalize ngaloo nto. Alichitha ikhaya left and right. Abantwana bethu indlela abaphendula ngayo ukuthi Ongendawo uthatha 32 angene bhuti kube kudala uthi ukhonza njalo esenze yakhe into kwelecala ngapha abantu bemilomo umlomo wenzela ukuthetha abantu abanangathethi izinto ezenzeka emzini wakho kuba kaloku zenzeka phambi kwakho andabe lendlela khona na uKristu ke ekulomeko njalo ithi ingxelo ke elilambile for 40 days and 40 nights. Now Ongendawo uthatha i-attention kaYesu umbonisa amatye uThixo Trail and White uthi lamatye engathi zizonke kuba kaloku wayemlingile uNantsika umntakwethu uAdam ngelihle wacinga nalapha kuzamthini uzamlinga ngesili ngelithe. Now uYesu uthi akufumanisa ukuba endingxelo ithi wayecinga uba engathi sisithunywa sokhanya. Yazi Ongendawo uyakwazi uba enze izinto ezibe ngathi ziyakhanya. Ucinga uba tyhini hayi ukuyo ahambe kunye nawe mntasekhaya.
hayi ke ntanga ahlinhlambo kunye nabo. Now ingxelo ithi ke uthe akumkhangela but uthe akuva uYesu xa embuza umbuzo ba ukuba ungunyana kaThixo jika lamatye bezintoni abezisongo abesazi izithunywa zikaThixo ziyandaza I'm God's son. Definitely this is the enemy. uYesu wakwazi umphendula ke ndizama ukuza kakuhle nale verse bethu nandoba why uYesu ngokusile ebanga igunya awuthukela nehlabathi lizawugwetywa nguye kusinina ingandibazisanga ke. By the way bakhona nabanye mhlamba abaqala uyifa lengqele bethu nani seshuba ningabikho impatient and there's a reason for uThixo mhlamba abangele ndime ke ndizawuthetha ke ngohlobo ndithetha ngalo. Esukile lapho uYesu ke kwafuneka afumene abantu azawuthi ke ngokasebenzisana kunye nabo. Badibana ke no Petros no Philip amadoda afana nathi wahlukanga tu Peter nathi namadoda tu bafana nathi twatse wafumana bona uThixo through Ellen White uthi babezidlakela lamadoda iweske abathuki bazawucana injisi imisindo ilapha ezimpumlweni asinayo imisindo thina asithuki kanjani yeah mhlawumbe si western but uYesu ayamphazamisa lonto yokuba ngabafumana abantu ke abanjalo kuba ingxelo ithi uze kubantu abangaboni ukuze abantu bangaboni enze isample ngabo ukwenzela abantu abanjengathi ababengakhona ngoko sithi thini eneneni uyakwazi umuntu ukuphila impilo enyulo. Lo John ubhalayo ke ngomnye wamadoda ekwakuphawuleka kokuba wayenguphuma silwe. Ndikhumbula one time uYesu ehamba nabo benqumla kwilizwe laseSamaria. AmaSamaria ke uninzi lwabo ayingawo maJuda. Qha ingxaki iSamaria is a country. But kwaphawuleka kokubana ngababona ke ngoku bazinxulumanise nemfundiso zelizwe. As a result ngokwafuneka kokubana ngaba I think there were the 10 tribes of Judah. Kwasheka lethu ke ngoku yenza inansika the 12 nansika tribes. Kwafumanisa uninzi lwabo ke ngoku abayenzi ngohlobo kwenziwa ngakhona. No wonder ngexesha kufuneka kuthiwe rebuild inansika itempile besiza bezafuna ukuncedisa kodwa anihlambulukanga awuthukele lelo. So kwakho that fight yayisenzeka apho. uYesu ke ngoku uhamba nabafundi bakhe and ke ngoku ngokwamaJuda amaJuda ayenento ngakumaSamaria awuthukele lelo. Into ebahlanganisa ayikukhweba qha kuphela not bancedana. Nikhumbula isibali apho kona uYesu encokolela ke ndaze ngabaFarisi okanye ngantoni ethetha ngendoda eyingqeleha eyancedwa amadoda akwaIsrael amabini aziwayo awuthukele agqitha. But kwakho a certain man, that certain man was a Samaritan. Ezama ubonisa uYesu bana ngaba now the bridge ebekade ikho kufuneka ivaleke because I am the Messiah. Andinacala likabani mna ndizele ubekho uxolo kubantu bonke njengokuba kumele kube njalo kakade. Wafumana ke into ebuhlungu uYesu yokuba angafunwa ngabantu bakokwabo, the immediate family members, the neighbors. Nasetyalkeni khona one time for the very first time uYesu eshumayela ephethe incwadi kaIsaya enikwa ke ngamadoda amakhulu. Xa eyifunda uthi lifikile ixesha lokuzaliseka kwale vesi. And ifikile I am that I am. Yahlokoma yindlu kuba bayamazi mos uzelwe lo ukhulele phambi kwabo. But who are you by the way? Ungubani wena? Ingxele ithi Thixo through Ellen White bafuna umquluba ngamatshe. But fortunately for Christ because ingxelo ithi wayesolo kuhamba nesithunywa ezimbini ezamkhuselayo uYesu because kwakumele ba angafi ngolo hlobo kwakumele abheke eCalvary. Sikhawulezile ke bethu nani. Kwabafundi bakaYesu Kristu kwakho indoda eyazizelayo kuye enguJudas Iscariot uJudi.
Now ingxelo ithi ke abanye abantu bacinga uba wayerejectwa uKristu, but uYesu phaya wayezama ukutyhila isimilo salo mfo uba awuzanga genuine. There's a motive behind. Wena umo wakho ngumuntu othanda imali. But uYehova even then wamnika isikhundla santoni semali. Ndikhumbula one time before uYesu abeke ngoku uza kubethelelwa emnqamlezweni kufika ndanqamnqamzibani. Kufika ke uMaria osemagathayo. Ingxelo ethi wayenedemoni ezingaphi ezisixhenxe. Ufika pha ephethe isiqholo ixabiso lonyaka wonke. Uthamsa inwele zakhe ngezinwele zakhe ke athambise inyawo. Kuthiwa kwahlokoma apho amadoda amakhulu oPetros no Judas. Kodwa uJudas kukhankanyene kakhulu. Yincitho yani lingaka. Kuba kaloku lento besinawuthengisa sifumane imali sondle amantweni amahlwempu. All together kule ndawo. uYesu uthi kuye xa ethetha naye ucala, Mfondini, lungisa umcimbi wakho. Yandikhumbuza ke kwincwadi kaIsaiah, is it chapter 1 verse 18? Come, let us reason together. Though your sins zibomvu njenge nansika ngescarlet, zaba mhlophe njengekepha. In other words, uYesu akangqami ngokugweba. uYesu uyacenga ngelizwi elicengayo. Ndikhumbula one time ucenge isizwe se-antediluvians for 120 years. It was not easy. 120 years. Okwethetha into inye ngoNoah, yizani emkhombeni. Azawufinga amafu, izawuwa imvula. I-scientists of that time bathetha ngohlobo bathetha ngayo. They ruined the minds of the people. Njengoba isenzeka even today. Ayizange yena imvula ngaphambili. Abantu bathetha ke izinto. Nathi ngoku siphilayo zange sambona uYesu esiza. But most of the people they say akazukuza. Very patient. Anybody lesaleleka, I think it's more than 150 years likho. Skidimi sinye sezingilosi ezintathu. Moyikeni nemzukuso uThixo owadala izulu nomhlaba nemithombo yamanzi. Iwile iBhabheli. All together kule ndawo. So zizinto ezo uThixo ke unomonde uYehova. Ndikhumbula one time nangexesha ke agqitya ubethela mkaphi ke bukumkanini. Uthi before ahambe kubafundi bakhe jongana apha ke madoda zenihlangane eJerusalem. Pha eJerusalem ndizawuthumela ke umthetheleli, that is the Holy Spirit. Nyani bahlangana ndawonye and uThixo through Ellen White uthi it was a former rain. That is umoya kaThixo bashumayela oPetros apha kwaguquka more than 3,000 souls. Yabi yaqala kakuhle ivangeli yokuhambisa kwendaba ezilungileyo. Kwaphawula ukuthi ke ngoku ongendawo simnyathele ekonsini walivuthulile ibandla kaThixo. Besa abantwana bakaThixo. Bashiya nalo Europe. Bashiya noma Palestine. Babheka kwama-America nezinye nantsika zakhona. Thina ke sisisalela solo madoda, the Waldenses. And those people abagcina the 10 commandments of the living God. Ndikhumbula one time uThixo kwibandla ngalinye lakhe usoloko nomprofeti wakhe. Ndikhumbula one time apha I think Numbers chapter 12 verse 6 or verse 4 baniphaza. Apho khona kuphawuleka uMiriam together with Aaron bahleba umntakwabo onguMoses. Uthi uThixo ukuze ke nazi ukuba kukho umprofeti. Mna Yehova ndiyazazisa kuntoni komprofeti. Asingomprofeti kusini na uMoses. Bana kaThixo every time isoloko linomprofeti. Umprofeti yintoni? Ngumuntu ophakathi kwabantu onyulwe nguYehova ozawuchaza imfihlelo zikaYehova nezinto ezawuzenzeka. Ezenzekayo nezakwenzeka. UYehova usoloko ke enabantu abanjalo. Praise be to our God. I-Seventh-day Adventist Church inawo umprofeti ogama lingu-Ellen G. White. There are many challenges ke ezikhoyo even today
nakwibandla likaThixo bakhona abamnyevulelayo. But the fact of the matter is that has been appointed by God. Mlumkeleke umno kaYehova. Lumkeleke umno kaYehova. Ungathethi ke izinto ke ezihlambelayo. Ngexesha ke uYesu agqitya ubethelelwa wahlala 40 days and 40 nights. Ithi ingxelo ke ngoku sizama usondele evesini ke ngoku. Ithi ke ngoku ingxelo uthe akuhamba uYesu xa efika in heaven, the third heaven. Because amazulu ke mangapi mathathu. The first one ile ine heavenly bodies amalanga inkwenkwezi. Esibini ke ine vacuum, elesithathu lelo uThixo ke ahlala kulo. Asike nantsike le phone Thixo lapha. Kuba ku statement befuna sifunda apha bazalwane. Andiyazi ke ngoku uthini nantsike. No, 7 years at least now. Got a nayenja. Now, naphazamisa tu futhi. Ngexesha ke uYesu afikayo ezulwini, because ingxelo ithi ngo-31 AD ngexesha agqitya ukuxhelwa ngabantu akwethu wafa wavuka wahlala njenga 40 days and 49. And the reason for that uThixo Thread and White uthi isizathu bayivumele loo nto oPetros ngaba kaloku bebefumkile kuye ezama ukubabonisa abantu kwethu anamkelanga ntsomi zamaxhewukazi. Esi sigidimi simele ukuba sivakaliswe nini and nizasivakalisa. And lastly nizakufa nizaba ngamafela nkolo, the martyrs. Kuzobakho abafana abonzuza abazawuma ezipulpitini bengqina amandla abazokwazi bakhona xa ningakhange nina nivume ukuba niyamsindane ezilungileyo. Andabe nevinto khona. Now ingxelo ithi ke ngoku uthe akufika uYesu kuthiwa befuna umenzele i-coronation. Izithunywa zonke zikhona zipha dithethe ikerubi iserafim all together kule ndawo ziphethe ihabha nenansika namaxilongo kuyilonto kuthiwa ufika uYesu. Ufika kwakhe uYesu wama phambi koyise akathetha nelinye ilizwi, woneka izandla zakhe walatha amanxeba. No wonder kukule verse ilapha ke ku Philippians chapter 2 verse 9 kungoko kungekho gama limbi esinosisinzwe ngalo ngaphandle kwegama likabani lika onke amadolo azawuthini azawuguqa. Now uYesu wanento ethi I'm still waiting for abantwana bam asuzukwazi uyenza lena sikakhona. But ingxelo ithi ke ngoku okwakufika kwakhe uYesu in the third heaven ebonisa amanxeba kulapho khona ke uanikwe officially umcimbi wokubana ngaba he's the high priest of the people. Anithi amen Lord. Yeah, he's the high priest. Uba niyakhumbula kakuhle uba endwase ziqwaqwe kuthethwa nge-sanctuary apho khona ufumanise ukubana ngaba umbingeleli umele ukuba ngabacamo kushele izono zabantu all together kule ndawo. So kuthiwa ke ngoku even Christ himself ngokuthi cade kwakhe ezulwini ephaya all together kule ndawo wenza ke lo nkonzo yokuba ngaba ebizwa uba ngaba is the high priest. Sinaye umbingelelo omkhulu ovelana nobulwele bethu ubuthatha kabethu kusezandleni zakhe. Therefore masingazidebhiseli bantwana basekhaya. The only thing that is very important eliculo 196 uyavumana ukukhulula esonweni akho amandla egazini. Sizobongoza sikhumbuzana abantu basekhaya le ndlela kayilulanga. It's not easy. It's not easy. Hayi ayilulanga abantu basekhaya ethi ke uma singazidebhiseli. Let's go on to Jesus. Igazi lakhe lisekhona ivumba legazi lemvana is there waiting for us. And this is what I've said now ku class of Baptist did umoya kathi asilendanga moya kathi uma kathi kukhona problem is with us. Sathi silungenini abantu basekhaya kodwa kubenini simbaxa olhlobo. Xa uthetha nge-former rain meaning there's a latter rain.
le latter rain izafika kubani benjani. And this is what I say ebandleni sithi kwezincwadi zelibandla kuthiwa uzabakho ingxaki ebandleni, ibandla lezabandlandlumbili. Sizawunyembezana, sizawutyholana, sizabona abantu abangcono kunabanye abantu, some of that nature. But uThixo uthi through Ellen White, only those people abaza baphulaphula izwi likaThixo benze le nto kuthiwa thus says the Lord. Into ethi itsho yintoni inkosi. Now uyesuke there's a reason for him ukuba athethe ngohlobo, Revelation chapter 22 verse whatsoever. Ethi ke ngoku uphengululo lomgwebo lona luqale ekupheleni ke ngoku kwalaminyaka ifumana pha kuDaniel chapter 8 verse 14 apho khona athetha ngo-2300 days. A day prophetically represents unyaka, so it's 2300 years ekupheleni kwakhona. U-2300 ke uphela ngokuqala uphela ngo-1844. So this longest prophecy, you get the point, eqale ngo-457 BC, iphela ke ngoku ngo-1844. As I've said to you one time, the city below 2300, if 490 solely for the Jews, literally. Kusheke ke ngoku u-1810 altogether kule ndawo. Then ngo-34 AD ngeli xesha baquluba uStephen ngamatshe, you get the point, udibanisa la 34 no-1810 yenza u-1844. Kuqala ke ngoku uphengululo lomgwebo. As I'm talking to you right now, uThixo uthi through Ellen White, umgwebo uyaqhubekeka. And there are 3 books that I know in heaven: the book of life, the book of remembrance, and the book of the records. Blessed are those amagama abo abhale encwadini yobomi. Umbuzo umnye, ingabe lakhe igama libhaliwe? Libhaliwe. Le ncwadi enkulu ndike ndisho bana kwiclass obhamisa bebekhona. Ndithi jonga kukho ibali lamaMede namaPeres apho kunuka kukho uMordecai esesangweni. Kukho Haman owayemfuna uba makabulawe, wenza isibonda sambini uba makaxhonywe kuzo. uThixo wenza isimanga sento. Bear in mind, I'm talking about the book of remembrance. Xa ePaula waphela bubuthongo wathi makuzo incwadi yenkumbulo. Xa ekhangela lapha uThixo umenza uba umno wakhe mawume apha kwesi siganeko sasenzekayo uba le ndoda eyasindisa ukumkani yenzelwa ntoni. Ndizama ukuthi inyembezi zenu ngamanye amazwi uthi uThixo through unansi kuDavide naye, inyembezi zami ndiyazaza ziwele phansi zisentsobeni yakho. Hayi ziyabhala, ungahlutshwa ngabantwana, uhlutshwa ngumfazi, ngumyeni, whatsoever, but what I like most is that ayizudlula nje loo nto uThixo ibonile. Bethu nani masingabusanikezela man. Let's go unto Jesus and igazi lakhe lisenexabiso even today. Sizawuthi ekugqibeleni silibandla lesasalela njengoba singaqondakali nje ekuhlaleni, abantu ekugqibeleni bawuqonda okokuba tyhini ibilibandla likaThixo eli. And how I wish ukuthi singama-Adventist singakhange man sibanyukutya abantwana bakaThixo abakwezi Protestant churches, because uThixo uthi nabo ngabam bazawuphuma phaya baze ebandleni kabani likaThixo. Indawo embana ke into yokusena kwenzeka thina sifudumeza izitulo for abanye abantu. Sizawuphuma kakuhle nje march out bangena abantwana bakaThixo ivalwe ke ixesha uYesu afika. So Christ is coming. No wonder ke sithi ke ngoku ndiyeza kamsinya umvuzo wami unam ndivuze umuntu ngamnye ngohlobo ke enze ngakhona. Make senze ama self introspection. Khawuzibhenca bhenca, talk to yourself, then I talk to myself. Ukwenzela noko uThixo ke noko singathathi ixesha elide kangaka kanti saba imilahlo ngaphandle. BengawuThixo mani ngalo mazwi anjalo angawenza ahlale esingqondweni zethu, sikhumbule uba singobani, sithengiwe ngegazi elinexabiso. Thixo asikelela ngona phakathi. Amen. Siyabulela